No nii, kell on nüüd saanud 4, ma arvan, et alustame meie webinariga. Mul on väga hea meel näha, et teid on siin nii palju täna. Ja täna on meil ka väga huvitav ja aktuaalne teema käsil. Nimelt räägime me digitaalse õppematerjali loomise põhimõtetest. See on väga lai teema, aega on meil ainult 45 minutit, et kõik need asjad endale kuidagimoodi selgeks teha või üle käia. Ja ootan ka teie küsimusi, kas siis jooksvalt või pärast ettekannet, kuna meil on kokku vist tund aega, et saab ka küsimustega tegeleda. Ja kõigepealt võib-olla sissejuhatuseks, et millest me üldse räägime, et mis vahe on näiteks tavalisel õppematerjalil ja digitaalsel õppematerjalil. Et digitaalse õppematerjali näol on tegemist siis digitaalsel kujul levitatava ja ka loodud materjaliga. See võib olla mis iganes, tänapäeval me võime rääkida ka ülesannetest, testidest, harjutustest, mis on digitaalsel kujul, see kõik on õppematerjal. No loomulikult ka esitlused ja videod ja konspektid, mis luuakse digitaalsel kujul. Aga mis on siis põhiline, on see, et digitaalne õppematerjal on rikastatud kõiksugu interaktiivsete elementidega ja ka audiovisuaalsete elementidega, et oleks haaravam ja noh, et see õppeprotsess, muutunud õppikäsitus oleks paremini toetatud. Et digitaalsed materjali saab luua väga erineval otstarbel ja väga erineval kujul, et see võib olla väga üksik selline tegevus, näiteks üks konkreetne harjutus, ülesanne, test, et või ta võib olla ka ühe suurema teema omandamiseks mõeldud tervik lahendus, tervik õppiobjekt, kui me ütleme, või sisupakett veel nimetatakse neid, et see võib olla mahukam. Need on väga erinevaid. Ja meie tänane teema siis keskendub, või noh, see käsitlus, mis ma täna teile tutvustan, keskendub siis kevadel ilmunud juhendile. Paljud teist ilmselt on juba sellega tuttavad, kes veel ei ole, siis soovitan minna aadressile oppevara.hitsa.ee ja kaldkriips kvaliteet. See on mahukas juhend. Loodud siis, ma ei tea, 2-3 aastat oli see tegemisel, lõpuks sai valmis ja seal leiate teil kõige praktilisi näpunäiteid. Loomulikult on see ka teoreetiline osa, mida ma täna põgusalt ka räägin ja vaatame ka näiteid hästi palju erinevatest digitaalsetest materjalidest ja siis kas neid kriteeriume jälgitakse ja kuidas neid tuleks jälgida, mis seal juhendis on välja toodud. Ja teiseks on seal olemas ka väga palju vahendite loetelu, et kuidas, mille abil saaks siis oma materjali selliseks interaktiivsemaks teha, rohkem visuaalset materjali lisada ja kuidas siis täpsemalt seda teha, näiteks mis nõudmisi esitatakse videotele, piltidele, helidele, millised on standardid, formaadid, kuidas neid levitada, kui suured nad võivad üldse olla, et kõik see on seal ilusti kirjas, et kõike me täna siin kindlasti käsitleda ei jõua. Mida me jõuame käsitleda, on siis põhiparameetrid või siis tunnused, millele võiks digitaalne materjal vastata, siis hea digitaalne materjal. Ja need samad tunnused pärinevad sellest juhendist ja juhendisse on see omakorda tulnud ühest teaduslikust uurimusest, ühest artiklist ja selle mudeli nimi, kus need tunnused võetud on, on lühidalt LORI. Ehk siis Learning Object Review Instrument. No, põhimõtteliselt õppematerjali hindamise vahend. On antud teatud kriteeriumid ja nende alusel me siis hakkame materjali hindama. Seda võib teha siis nii olemasoleva materjali puhul. Meil paljudel juba on tegelikult ükskõik mis kujul. Enamasti tänapäeval on ikkagi kas juba arvutis sisse trükitud või arvuti abil loodud mingisugune materjal olemas. Ja me saame näiteks seda võtta ette ja analüüsida, kas me saame siit midagi paremaks teha, kas meie materjal vastab nendele kriteeriumitele või on mõttekas hoopiski täitsa uus materjal sellest tekitada. Et, ja kui me hakkame juba uut materjali looma,
et siis juhendis on välja toodud ka need loomise etapid, ehk siis jällegi ADDIE mudel on soovitatud kasutada uue materjali loomisel, et me kõigepealt analüüsime sihtrühma vajadusi, siis me disainime, ehk siis planeerime seda materjali, mõtleme läbi, siis alles teostame, siis lõpetuseks ka hindame, rakendame ja hindame. Et see klassikaline ADDIE mudel on ka siin soovitatud. Aga oletame, et meil on tegemist juba olemasoleva materjaliga ja kõige tähtsam kriteerium või noh, esimene kriteerium ongi see, et materjali eesmärk on toetada õppimist. Sest ta on õppematerjal. Me peame alati mõtlema, kes on meie sihtrühm, kellele me seda materjali teeme, et ta on eakohane, vastab sihtrühma võile vajadustele ja ta vastab ka õppekavale. Et enamasti me ikkagi seostame mingisuguse ainega, mingisuguse õppekavaga seda. Kindlasti peab olema igal materjalil, olenemata selle mahust, kindel konkreetne eesmärk. Ta peab olema sobivas mahus, loomulikult vastama sellele eesmärgile. Ja õpitulemuste sõnastamiseks, siis õpiväljundit nõutakse ka kvaliteetse materjali puhul. Õpitulemusi ei pea olema palju, see võib ollagi ainult üks, kui on väike materjal. Aga lihtsalt, et on õppijale arusaadavaks tehtud, et mida me saame õppida antud materjali abil või mida see materjal meile annab. Et siis on õppijal see motivatsioon ka natuke kõrgem, kui ta teab, mida ta teeb ja miks ta seda teeb. Ja siin on mul mõned näited toodud. Praegu on meil just üks digitaalsete materjalide loomise koolitus lõppemas, kus siis õppijad pidid oma materjale paremaks tegema ja siin on mõningad tulemused, millega ma teiega tahaksin ka jagada. Et näiteks esimene selline, mis meil on siin näitena toodud, on siis just esimese kvaliteedikriteeriumi lähtudes, et kas on toodud kõik need õppimist toetavad elemendid, Lea Semeriku loodud materjal Weeblis, muusika teemaline, kus tutvustatakse orkestri, pille ja dirigendi rolli. Et siis siin on näha, et esiteks on toodud välja litsents ja siis tuleb kirjeldus. Et materjali eesmärk väga põhjalikult, sihtrühm, mitmenda klassi õpilased, maht. Maht on oluline näitaja ja see ütleb õppijale, kui palju aega tal kulub selle materjaliga tegelemiseks. Ja see on siis eelkõige õppija töömaht. Noh, selline keskmine, kuidas meie arvame, võiks neil minna. Kolm akadeemilist tundi, see on mahukas materjal. Ja nüüd mitu õpiväljundid, mis siit kõik välja tulevad, ka korraldus on ära kirjeldatud, kuidas selle materjaliga tööd teha, kuhu minna, kuidas edasi liikuda ja millega materjal lõpeb, mis tuleb siis testid või harjutused ära teha, et kõik see on ilusti ära kirjeldatud. Ja lõpuks ka autor. Et kõik vajalikud asjad on siin välja toodud. Nii. Jah, keegi jõudis ka linki kirja panna, et ma ei teagi, kuidas seda esitlust saaks teile. Ma pole saadan siis, et saate ka seda esitlust võtta ja saate neid linke ka hiljem vaadata. Ja ma kohe panen need slaidid tagasi. Et praegu te nägite siis, et selline mahukama materjali puhul on sellised andmed väga vajalikud. Aadress on ETP ja seal oli välja toodud projektidweebly.com. Nii. Et siin oli üks ja näide siis olemas. Nüüd teine näide on Padletis tehtud lihtsam variant. Enna Kallasveen. Neid ma panen praegu kinni. Et selle materjali eesmärk oli lihtsalt jagada erinevaid töövahendeid, kas siis õpetajatele, õppijatele, siin on sihtrühmi erinevaid, sellises lihtsas Padleti vaates, kõik lingid ära toodud, koos siis selgitustega, mille jaoks mingi vahend on loodud, aga vasakul pool on näha ka materjali eesmärk on kirjeldatud autori poolt, autori nimi on siis üleval pool välja toodud ka õpiväljundid, mis on selle materjali kasutegur, kes on sihtrühm ja siis ka eeldused, et mida on vaja, et see materjal saaks edukalt omandatud, näiteks arvutikasutaja algtase. Ja maht on ka ära toodud. Õppevorm on siis veebipõhine, et seda kasutatakse siis veebipõhises töös, iseseisvaks tööks siis ilmselt või
või kombineerides auditoorsega. Siin saab mitut moodi läheneda, aga ikkagi see info on välja toodud ja seda peetakse nagu heaks tooniks, et materjalis võiks olla natuke kirjeldavat infot juures, sest et tänapäeva veebis need materjalid ju rändavad, jagatakse, et väga hea on, et kui on olemas nii autori kui ka sellised õppimist toetavad andmed kõik ilusti juures. See aitab ka õppida paremini. Nii, mis siin veel küsitakse? Jah, tulevad kui lingid, väga hea. Nüüd lähme edasi. Kolmas näide on SlideShare'is. SlideShare on, aha, et seda ta millegi pärast meile näidata ei taha siit kaudu. Aga põhimõtteliselt, et esitlusi saab laadida üle SlideShare'i ja SlideShare'i või noh, slaidi siis esimesel slaidil olid täpselt samamoodi ära toodud kõik need sihtrühmad ja muud vajalikud andmed, mis on siis vajalikud tegemist oli esimesele klassile mõeldud viktoriiniga. Ja SlideShare'i keskkonna enda metaandmed, ehk siis autor ja kõik legend, mis sinna juurde käib, oli tegelikult toodud otse SlideShare'i keskkonda, et slaidide all oli siis näha, et mis on selle materjali eesmärk, kuidas seda sobib kasutada, et see on siis auditoorseks kasutamiseks, et slaide tuleb näidata teatud kindlas järjekorras, et kõigepealt tuleb küsimus ja siis järgmisel slaidil on õige vastus. Et sellised variandid, et olenemata materjali tüübis saab neid andmeid igale poole tegelikult lisada. Nii, nüüd teine kriteerium on siis see, et loomulikult peab materjal olema sisult ka kvaliteetne. Ehk siis ta moodustab tervikud, on korrektne nii ainealaselt, ehk siis seal ei ole mingeid faktivigu, kui ka keeleliselt. Et seda juhtub nüüd aina sagedamine, et igasugu trükivigu ilmneb siin ja seal. Et keegi pole selle eest kaitstud, variant on ainult, et tuleb kogu aeg mitu korda üle kontrollida ja lasta teisel inimesel üle vaadata, kui see materjal läheb ikkagi avalikuks, on tore, et ta on selline korrektne ja kvaliteetne. Samuti, et kui te koostate midagi mahukamat, kasutate erinevaid allikaid, siis veenduge, et need allikad on usaldusväärsed, et see sisu on ikkagi sobilik nii ainealaselt, et seda on koostanud professionaalid, et te kasutate üldtunnustatud teadmeteoseid, teadusartikleid või siis need on usaldusväärsed autorid, kelle teosite oma töös, oma materjalis siis kasutate. Ja vajadusel saab alati küsida kas kolleegidelt või mõnelt spetsialistilt. See on ka hea materjali tunnus, et ta on kvaliteetne sisult. Kolmas tunnus on see, see on väga oluline, on see, et materjal peab olema motiveeriv, et ma peaksin tahtma seda vaadata, uurida ja selle abil õppida, midagi uut omandada. Ehk siis ta peab olema kaasav, kindlasti just eakohane, me alati arvestame, kellele me teeme, vastavalt sellele me seda sisu doseerime ja valime erinevaid meediume ja arvestama ka õppijate olemasolevate teadmistega, mida nad juba oskavad, et neil ei tekiks mingeid takistusi, mida nad ei suuda ületada, kas tehnilisi või sisulisi, et siis see takistab neil selle materjaliga tööd tegemast. Ja mis siin on veel ära toodud, et materjal peab toetama õppioskuste arendamist, ehk siis õppima. No, seda on palju tahetud, aga mis on näiteks üks õppimise näite on näiteks see, et ta õpib oma aega planeerima. See on väga oluline oskus ja näiteks kui me toome välja materjalis, et selle materjali läbimiseks läheb sul 15 minutit aega, siis ta juba mõtleb, aha, et millal ma siis sellega tegelen või kui seal oli 3 tundi, et siis ta juba oskab planeerida natukenegi. Nii. Motiveeriv materjal on mitmekülgne. Ehk siis seal on erinevad meediumid kasutuses, interaktiivsed elementid ja kindlasti tänapäeval on võimalik lisada siis kõik võimalike tagasiside saamise võimalus, ongi see interaktiivsus. Ka näited on elulised, huvitavad, kõnetavad sihtrühma ja materjal võiks olla, kui see on näiteks selline teoreetiline, et võiks olla ka mingisuguseid harjutusi või interaktiivsed näited, kus õppija saab ise ka midagi teha, et ei ole selline noh, monotoonne või siis ainult kuulamise või ainult vaatamise peale mõeldud. Et siin on mul üks väike tore näide,
siin mul küll linki ei ole , aga võib-olla saab seda sealt aadressilt jälle näha hiljem . nii , siis läheb ka lahti loodetavasti . ei taha minna . aga ehk ma saan ta teistmoodi kätte . et Aire Murr tegi Google vormis , ennem oli tal tavaline Wordi või siis Google Drive'is tehtud tekstidokument , nagu töölehti ikka tehakse . meie soovitasime tal panna see Google vormi ja teatavasti on Google vormis tänapäeval ka testi võimalus , ehk siis saab tagasisidet anda , kas vastus oli õige või vale . vaatame , kas ma siit näen selle hüperlingi variandi . aga teagi , mis aadressi ma sinna nüüd peitsin . aga põhimõtteliselt on see , et nüüd on see Google vorm interaktiivne , varustatud piltidega , mesilase pilt ja siis on mesilase kohta küsimus , et mitu tiiba tal on , noh , kõik need olulised asjad ja hoopis paremini toimib , kuna ma saan ise oma vastuseid sisestada ja siis saan ka tagasisidet , kas mu vastus oli õige või mitte . et katsetage kindlasti Google vormi kõiki võimalusi , seal on neid palju ja need on hästi-hästi mugavad . nii , tundub , et ma vist siit ei nuputa praegu välja , kus ma selle lingi teen , aga noh , Google vorm on lihtne , kindlasti olete te seda näinud . Lähme edasi . neljas kriteerium on see , et materjal võiks olla kohandatav . noh , see tähendab seda , et materjali saab kasutada erinevates õpisituatsioonides erineva taustaga õppijatega . noh , see on , eelkõige puudutab see loomulikult kvaliteetset materjali , mida jagatakse , et näiteks võib jagada nii teiste õpetajatega , et nad saaksid ka oma ainetes kasutada , aga ka ise minna selle materjaliga kuskile noh , teise kooli või teise asutusse , teise tundi . et ta oleks selline noh , natuke paindlikum võib-olla . ja samamoodi selle paindlikkuse all mõeldakse siis seda , et seda saab kasutada nii klassis kui ka näiteks mingisuguses veebikeskkonnas . et noh , saab siis mõelda , et mis siin täpselt ja kui palju see peab siis olema kohandatav . see on selline individuaalne teema . ka tehnilise platvorm on siin oluline , kuigi tehnilised asjad tulevad meil hiljem , no näiteks , et kui materjal on kasutuses või kasutatav ainult iPadides , siis see ei ole kohandatav materjal , see on väga kitsas . ei tea , kas see on siis hea ja kasutajasõbralik lahendus . ka sisulises osas võib mõelda siis , et kas need näited ja olukorrad on neutraalsed , noh , siin on nagu nii-öelda see poliitkorrektsuse mõte , et kedagi see ei riiva , et kõik , mis me seal kasutame , on selline pigem neutraalne . nii , siin ma toon välja ka seda , et alati ei ole võimalik teha sellist universaalset materjali , mis sobib igale poole ja see ei peagi olema eesmärk omaette . kuid kui me midagi seal erilist teeme , või noh , nõuame , et näiteks , et see ongi iPadidele või et see ei sobi kasutada auditoorses töös või midagi muud , siis me kirjutame seda alati sinna kuskile juurde . et siis on see kasutajasõbralik lähenemine . nii , digitaalse materjali siis üks tähtsamaid kriteeriume , et ta võiks olla interaktiivne  sest et kõik tänapäeva materjali loomise vahendid , digitaalse materjali , võimaldavad meil lisada interaktiivsust . lihtsalt me vähe kasutame tihtipeale neid asju . eriti oluline on see , kui materjal on mõeldud iseseisvaks õppimiseks , vaatamiseks , harjutamiseks , et siis see tagasiside võiks igal juhul olla . interaktiivsus tähendabki seda , et õppija siis suhtleb materjaliga mõlemat pidi , et materjal annab talle tagasisidet iga tema tegevuse kohta , et ta siis saab seda juhtida , näiteks kui on video , ta saab play ja stop panna , tagasi kerida . ja noh , veel ideaalne on see , et kui ta saab ka tagasisidet sellele , kuidas ta on teemat omandanud , ehk siis ka videole on võimalik lisada mingeid küsimusi , testikesi automaatse tagasisidega , et see on siis veel kõige parem variant . ja siin on mul jälle kaks näidet , ma loodan , et nüüd avanevad .
ikka läks ja meil jah , tuleb . et jällegi sealtsamalt kursuselt üks õpetaja tegi siis sellise lihtsa vene keele õppimise veebilehekese , kuhu ta siis pani kõigepealt ühe multika vene keeles ja harjutamiseks tekitas juurde testi , vene keele sõnade õppimise testi , mis on siis loodud hoopis teises vahendis , aga noh , veebileheküljele saab neid ilusti kokku panna . sealt lingi alt ta siis läheb , et siin tuleb siis sõnu õppida , Easy Note Cards on selle vahendi nimi , no nagu flashcardid , et venekeelne sõna , siis eestikeelne vaste koos pildiga , et lastele väga meeldib , kui on pildid ja siis ta saab näiteks valida , et ta tahab kas bingot mängida , testi teha valikvastustega või kaartidega , nii nagu ta ise tahab . Siis mängib , omandab neid sõnu siis , põhimõtteliselt neid teadmisi harjutab siin . ja kõik on siis ühel lehel , avanevad küll uues aknas . et selline tore näide . Nüüd edbasel.com on selline vahend , kus te saate luua , seda linki ei ole mõtet vist jagada , saate luua videotele küsimusi , et video on siis teil juba valmis kujul , kasvõi Youtube'is või Vimeos või kuskil üleval ja te võtate selle Youtube'i lingi , panete Edbaseli keskkonda ja siis saate sinna juurde neid küsimusi sobivas kohas juurde panna , need võivad olla valikvastustega , aga ka vabavastusega , aga tagasisidet saab igal juhul pakkuda õppijale , et see on pigem siis iseseisvaks õppimiseks , et siin on üks näide minu enda tehtud , siis meil on üks õppejõud loonud väikse videoloengu , kuidas kirjutada e-kirja , ametlikku e-kirja . ja Edbaselis ma siis tekitasin siia loengu sisse , näete , siin on näha , kus need küsimused asuvad , 5 küsimust . et kui loeng hakkab siin jooksma , siis jõudes siia , kus on roheline küsimärk , tekib küsimus , loeng jääb seisma või see video jääb seisma ja sa pead vastama küsimusele . et näiteks siin on valikvastustega , et mitu üksust sõna peab olema e-kirja pöördumises , sa valid , siis vastad ja saad tagasiside , jah , õige vastus , siis saad continue'ga edasi liikuda . on see, mis viibki. vabandust . nii et niimoodi saab ise õppida . ja Edbasel võimaldab siis Youtube'is või Vimeo keskkonnas või ka oma videofailidele , mis ei ole kuskilgi keskkonnas , täiesti tasuta vahend , võimaldab lisada siis küsimusi , et teha see natuke interaktiivsemaks , et seda on ka meie kursusel kasutatud ja oma videosid niimoodi rikastatud . väga soovitan uurida . võib-olla juba teate ka . nüüd 6. kriteerium on hästi tähtis ka ja sellega eksitakse kõige-kõige rohkem . materjal peab järgima autoriõigusi . et me palju kasutame tegelikult teiste autorite loomingut oma materjalides , eelkõige siis pilte , aga ka skeeme ja muid asju . ja me iga kord ei arvesta sellega , et noh , kust me neid pilte võtame , et me neid uuesti avalikustame , et me peame esiteks viitama , aga teiseks , et vahest on oluline ka isegi loa küsimine , sest avalikustada ilma autori loata tegelikult ei tohi . õppeprotsessis võib kasutada teiste materjali õppeeesmärkidel motiveeritud mahus teatavasti , aga see puudutab ikkagi sellist kinnist keskkonda . kui mina panen oma õppematerjali teise autori pildid ja avalikustan seda veel hullemini veel Creative Commons litsentsiga , mida võib-olla pildi autor ei olekski lubanud , et see on ikkagi seaduse rikkumine . ja sellepärast me nüüd kursusel ka väga suurt tähelepanu pöörame just sellele , et kust need pildid võetakse , kuidas neid otsitakse , et selleks on ju omad kanalid , kus otsida pilte ja kus võib-olla on natuke turvalisem võtta neid , et kui me Google otsingut kasutame piltide otsinguks , siis väga vähesed viitsivad avada täpsemat otsingut ja määrata sellised täpsemad otsikriteeriumid nagu , et otsi mulle palun ainult neid pilte , mida on lubatud siis kasutada , mis on avaldatud Creative Commons litsentsi all ja midagi muud . et otsitakse lihtsa Google otsinguga , sealt tuleb ju kõike ja väga palju on seal täiesti kõik õigused kaitstud , ehk siis copyright pilte , mida ei võiks üldse avalikustada .
teises materjalis ilma autoriloata . Et selleks nagu , et seda vältida , soovitame me kasutada näiteks kas Flickr või Pixabay keskkonda . Pixabay on eriti hea keskkond , seal isegi ei nõuta viitamist autorile , et lihtsalt võib võtta pilti ja kasutada . ja siin on üks näide . Liia Lees on loonud , see on see vee kohta siis terviklik jälle täismahukas õppematerjal nagu õpiobjekt . ja temal on kasutatud allikate loetelu kenasti ära toodud lõpus . lisaks on tal ära märgitud , milliseid vahendeid ta kasutas ja piltide kohta väga viisakas , isegi kui ma noh , võtsin Pixabay pilte , on ikkagi näidata ära , kust mu need pildid pärinevad . isegi kui pildid on minu enda pildistatud , võib märkida , et pildid on autori omand või midagi sellist , et kuna materjal on avalik , siis teised , kes kasutavad seda materjali , teavad , et kuidas seda võib kasutada siis . et see on oluline info , mis välja tuua . ja video puhul samamoodi on kõik ilusti välja toodud , allikad on vormistatud . nüüd see orkestri materjal , siin on ka ilusti kasutatud materjalid ära toodud , aga siin on vaja veel natuke lisatööd teha , et kui te vaatate , siis me võimegi vaadata neid näiteid , videod on toodud linkidena , et see ei ole päris korrektne vormistamine . et võiks olla ikkagi autor või avaldaja , video avaldaja , kellele see video kuulub ja vaatamise kuupäev ära toodud  ja piltidega on siin see lugu , et Pixabay on ära toodud , aga siis on toodud google.ee , mis ei ole tegelikult piltide allikas . see on otsisüsteem , mis otsib pilte ja otsib neid igalt poolt . ka neid pilte , mida võib-olla ei tohi kasutada , et siin tuleks siis natuke teistmoodi läheneda ja siis ikkagi välja otsida konkreetse pildi nii-öelda allikas , kas või veebiaadress oleks juba pool võitu , aga soovitavalt ka autor või siis omanik välja tuua . ja noh , siin on juba konkreetsed aadressid olemas , et viisakam oleks ikka noh , kirja teha , et autor ja aasta ja nii edasi , aga noh , ka aadress on väga hea , kui on olemas . et jah , et see on selline raske teema , mis nõuab ka aega loomulikult , sest et pilte on tavaliselt palju , et Pixabay on selline hea lollikindel variant . et saab minna  ja võtta sealt . nii . autoriõigustega küsimusi praegu ei ole , see on selline teema , mis nõuab süvenemist . siis lähme vaikselt edasi . seitsmes kriteerium on kasutajasõbralikkus . ehk siis materjal võiks olla selline õppijat loomulikult kõnetab , aga talle meeldib , et ta tahaks sellega töötada . ta on hästi struktureeritud , selge , kõik on arusaadav . ta on visuaalselt ka köitev , et on järgitud siis neid kujundamise üldprintsiipe , et ei ole midagi häirivat seal liiga palju , liiga kirju taust või liiga sellised häirivad värvid võib-olla . ta peaks äratama sellist õppimise soovi , motivatsiooni tõstma . Ja samuti ei tohi see materjalis ära eksida , et kõik on arusaadav , õppija teab , kuhu ta liikuma peab , kuidas ta liikuma peab , et ta ei eksi seal ära ja vajadusel , kui vahend on võib-olla keeruline , näiteks inglisekeelne , kõik menüüd on inglisekeelsed , et siis ikkagi juhendada eesti keeles , et tuua see tekstina kuskil välja , et kuidas seda materjali kasutada . ja loomulikult tänapäeval räägitakse ka sellest , et erivajadustega õppijatele võiks materjal ka sobida . Ja mida siis selleks teha ? noh , selleks võib näiteks videod varustada subtiitritega , et YouTube'is saab väga lihtsasti tekste lisada otse video peale , põhimõtteliselt video editoris . et mõelda ühesõnaga , kuidas saaks teha nii , et ta oleks siis väga erinevatele õppijatele vaadatav või siis kuulatav  ja siis näiteks , kes ei kuule , et hästi palju visuaalset ja sellist mitte väga pikki tekste . kui me lisame pilte ja keskkond võimaldab pilti varustada niinimetatud alttekstiga , et on mõnes keskkonnas olemas selline lahter , kui te pilti lisate , et siis sinna võiks kirjutada
pildi kirjeldus , lühikirjeldus , et mis on pildil kujutatud , et kui on näiteks seal lill , et mis lill seal pildil on , et altteksti loevadki just need spetsiaalsed tarkvarad vaegnägijatele , et mis on pildil kujutatud , et kui altteksti ei sisestata , siis põhimõtteliselt pilt jääb nii-öelda nägemata ka selle tarkvara jaoks . et selliseid pisinüansse on päris mitu . seal juhendis on nendes ka täpsemalt kirjas . nüüd loomulikult autori nimi , mis ka kipub kuidagi ununema , et kes on selle materjali looja , ka harjutuste , töölehtede puhul on see tähtis . loomise aasta , et kas ta on veel ajakohane , see näitab meile seda . sihtrühm , eesmärk , õpitulemused , sellest me juba rääkisime ja nüüd viimaseks ka kasutustingimused , et seda on ka soovitav välja tuua , et kuidas te lubate oma materjali kasutada , millise litsentsiga te seda avaldate , kas see on Creative Commons , on see kõik õigused kaitstud , isegi kui nii , siis ikka tuleb see välja kirjutada , soovitav on . loomulikult , kui me ei kirjuta mitte midagi , siis automaatselt kehtib , praegusel ajal veel kehtib copyright , ehk siis kõik õigused on kaitstud . aga jah , et siin on palju nüansse , et õpetajatele , õppejõududele on veel see teema , et varalised õigused kuuluvad tavaliselt koolile , ülikoolile . et siis peab konsulteerima , et või kui see materjal on loodud näiteks tööst vabal ajal , siis kõik õigused kuuluvad teile . siin on sellised peened nüansid ka mängus . nii , nüüd tehniline parameeter . kvaliteetne materjal alati töötab . et kõik need lingid , mis sinna on lisatud , kõik pildid , kõik videod , kõik helid mängivad , avanevad . tänapäeval tuleb kontrollida oma materjali põhimõtteliselt , ma ei tea , kas isegi kord nädalas vahest võiks seda teha , loomulikult me ei jõua , sest et kõik lingid , mis me lisame , kipuvad mõne aja pärast mitte töötama . see on paratamatus ja tegelikult juhendis me üldse soovitame mitte väga palju neid linke lisada , sest et see kontrollimine võtab tohutult aega ja ikkagi mõni link lõpuks ei tööta , et ka püüda siis hakkama saada ilma linkideta . et kas siis täistekstid või kuidagi need pildid siia otse tuua või midagi välja mõelda . ja pildid , kui te kasutate palju pilte , ei tohi olla väga suured , sest väga palju tänapäeval materjale vaadatakse nutiseadmetest ja nii-öelda tee peal , ehk siis suuremahulised asjad ei avane päris nii , nagu me tahame , kas nad üldse avanevad , on küsimus , et oleneb ka andmeside kvaliteedist , et kõigega peab tänapäeval arvestama . materjal võiks töötada kõikvõimalikel seadmetel ehk siis nutiseadmetel ja ka arvutis ja selleks siis pigem eelistada veebipõhiseid variante veebibrauserisse , mida saab vaadata , siis saavad ka näiteks nagu mina , Windows Phone'i omanikud seda vaadata , mitte ainult Androidid ja iOS-id . noh , varsti on ilmselt ka see Windows Phone juba ajalugu , aga ikkagi on ka erinevaid kasutajaid , mõnel pole üldse nutiseadet , et tema vaatab ainult arvutist , et kõike seda võiks siis mõelda . et võimalikult universaalne see oleks . nii . Üheksas kriteerium , peaaegu et viimane . materjal peaks olema leitav , ehk siis tänapäeval me räägime avatusest . kui me loome digitaalset materjali , me võiksime seda jagada avalikes keskkondades , kus teised õpetajad , õppijad võiksid seda leida , taaskasutada , anda lisaväärtust , et ka teie saaksite võib-olla sellest kasu , kui teie materjalile midagi juurde huvitavat pakutakse , lisatakse . ja loomulikult see elukestva õppe toetamine käibki läbi selle . materjale saab jagada repositooriumites , näiteks koolielu , praegu oli ta veel hiljuti natuke katki , et ei õnnestunud üleslaadimine , aga loodetavasti saab see korda . aga ka SlideShare , YouTube , kõik on samamoodi repositooriumid , kus vaadatakse , kus otsitakse ja välismaal on hästi palju repositooriume , õpiveeb on ka meil üks alternatiiv , et neid kohti on tegelikult palju , kus võiks jagada ja kus saab juurde veel metaandmeid panna , sealhulgas litsentsid . ja mis mul on siin veel rõhutatud , on see , et metaandmed võiksid olla nii seal keskkonnas , kus neid nõutakse koolielus , kui ka materjali enda küljes , et kui materjal läheb sealt keskkonnast , keegi laeb endale alla või
hakkab eraldi kasutama , läheb rändama , ühesõnaga siis kõik need vajalikud metaandmed on ka materjali küljes olemas . kõige tähtsam on autor , pealkiri , aasta , noh , kas loomise või viimase muutmise aeg ja kõik muud asjad oleks juba boonuseks , et need oleks seal küljes . et see on ikkagi tähtis . nii , ja nüüd veel üks nii-öelda lisakriteerium , et muutunud õpikäsitluses rõhutatakse seda , et õppija on nüüd see aktiivne pool , kes peaks osalema ka õppematerjalide loomise protsessis . ehk siis nemad saaksid täiendada teie materjali ja mõelge alati selle peale , kui te materjali kas planeerite alles või kui teil on midagi , mida te tahaksite natuke ägedamaks , interaktiivsemaks muuta , et äkki te saate õppijate abi kasutada . väga paljud seda juba ka teevad ja hästi toredad asjad tulevad sellest välja . et kuidas õppijad saavad panustada ? Noh , näiteks neil on ju paljudel olemas nutiseadmed , saavad nad midagi salvestada , kas heli või videot või pildistada ja sellest midagi tekitada . animatsioone nad saavad teha , koomikseid teevad väga hea meelega , mingist väiksest sisujupikesest , mingist väiksest teemakesest , aga ka teste , testiküsimusi on nad loonud väga hea meelega , kas teineteise jaoks või siis hoopis nooremate klasside jaoks . et selliseid asju tuleb rohkem ja rohkem kasutada ja see teeb materjali igal juhul mitmekülgsemaks . ja loomulikult lisaks õppijatele võib teha koostööd ka teiste kolleegidega , kes võib-olla , kellel on teised ideed , huvitavad ideed ja kui teil koolis on haridustehnoloog , igal juhul pöörduda tema poole , et mingeid huvitavamaid vahendeid välja noppida , kuidas mida paremini teha . potentsiaalse sihtrühmaga loomulikult võiks ka koostööd teha , aga reeglina need ongi needsamad õppijad . nii , ja nüüd siis üks viimane selline tähelepanek või soovitus , et ennem kui te hakkate materjali kasutama , loomulikult võiks seda katsetada . et katsetada saab mitmel tasandil , kõige esmane ja võib-olla tähtsam on see , et te ise käite seda mitu korda läbi , proovite , kas tehniliselt kõik töötab , noh , kirjavigu otsida , kui neid on , et seda te saate ise teha . saate ka kolleegi paluda . nüüd sisulise poole pealt on natuke keerulisem testida , kui teil on mõni pädev kolleeg , võib temaga arutada , kas kõik on okei , kas need teemad sobivad ja see minu käsitlus on sobilik , kuigi noh , ennast tasub ka usaldada . ja nüüd eakohasust ja vastavust eesmärgile selliseid asju , et kas ta nagu võimaldab õpitulemusi saavutada , seda me saame teada ainult oma sihtrühmaga katsetades , et kui me esimest korda oma materjali nii-öelda publiku ette välja laseme ja proovime , siis igal juhul küsige tagasisidet . et see võib olla kohe suuline selline küsimine , see võib olla ka väike ankeet või paar sellist küsimust võib-olla , et kas meeldis , kas sobis ja nii edasi , et ise mõtlete need küsimused välja . see võib olla täiesti niimoodi online , et kohe tahvlile näha või siis lihtsalt kogute Google vormiga need tulemused endale . aga igal juhul oluline on see ära küsida pärast esimest kasutamist , siis te oskate edaspidi sellega paremini või noh , paremaks teha . ja kui teil on selline materjal , mis on veebilehe formaadis , nagu me neid Weebly näiteid vaatasime , et siis ma soovitaks teha sinna selline tagasiside vorm , et Weebly võimaldab tekitada neid , siis sinna saab iga kell kommentaare kirjutada , ükskõik kes siis seda materjali vaatab . meie ülikoolis näiteks kasutame seda ja tõesti tuleb seda tagasisidet , mitte küll väga palju , aga kui teema kõnetab , siis alati on midagi ka öelda . et igal juhul on see soovitatav . nii , ja kokkuvõtteks siis , et see juhend , vaadake , uurige ise , kui teil aega tekib , vastavalt siis sellele materjali tüübile , mis teil on teil võimalik seal juhendis otsida , et näiteks esitlus , et mis nõuded nüüd esitlusele on , et kuidas seda peaks tegema . nüüd kui te tahate vahendeid , me ei saa ju kaardistada kõiki vahendeid , mis veebis on , et me panime sinna mõne valiku . näiteks mina tänapäeval üldse ei vaatagi vahendite tabelisse , eriti mina kasutan Google'it rohkem , et mul on konkreetne , et näiteks kuidas saab sellist ja sellist viktoriini või mängu , ma panen selle Google'isse ja ma leian üht-teist . samuti haridustehnoloog aitab selle koha pealt või mõni kolleeg , kes on seda teinud
ja on olemas ka spetsiaalsed portaalid või haridustehnoloogilised veebileheküljed, mida ma ka jälgin vahetevahel. Et siin on üks näide teile näha. Nii, ja praegu meil siis see koolitus toimub, ehk siis minu soovitus on, et kui te tahate mõnda materjali tõesti väga ägedaks teha või kriteeriumitele vastavaks, siis võtke endale täitsa vastutus ja kas osalete siis koolitusel, et kevadel ilmselt toimub järgmine. Digitaalse õppematerjali loomise põhimõtted, see on HITSA koolitus, koolitushitsa.ee veebilehel on see ilusti olemas. Ja seal te lihtsalt olete kohustatud seda kõike läbi tegema. Ja siis tulebki parendatud materjal. Ja mis selle boonus on veel see, või noh, kuidas ta nii heaks saab, et peale koolitajate, keda on praegusel hetkel seal kolm, on seal ka kaasõppijad, kes on täpselt samasugused professionaalid, peaaegu kõik on õpetajad, enamasti õppejõud, kes oskavad ka teine teisele väga head nõu anda ja see on ka kohustus, et nad peavad siis teine teisele nõu andma, et me kõik koos siis teeme selle materjali paremaks. Et see on hästi tore koolitus iseenest, 100% veebipõhine. Nii, ja siin on teile väike meeldetuletus, et see väljakutse on teil kestmas kuni 10. jaanuarini järgmise aasta, kus te peate siis ka, no ei pea, aga võiksite oma olemasolevat kas töölehte esitlust või filmi esitada, parendada ja siis esitada, jagada koolielu portaalis, et ma saan aru, et see on mingisugune nagu konkursi moodi asi. Et saab seda teha siis nii meeskonnas kui ka üksinda. Et siin on need mõned kriteeriumid, et kindlasti peab olema Creative Commons litsentsiga ja vastama riiklikule õppekavale. Vot. Aga ma tänan ja ma vaatan, kas teil on ka nüüd küsimusi tekkinud. Aha, Anne küsib, kui videod on e-kursusel, kas kõikidel videotel peaks olema kogu info video kohta? Videoga on nüüd niimoodi, et kui see on videofail, mida te sinna üles panete, siis otseselt ei pea, sest noh, ilmselt ta ei lähe ringlema, aga ta võib minna. Ja siis on nagu juba keerulise. Mina soovitan alati videosse otse sisse monteerida, tiitrit teha, et kus on näha autor või siis mingid teged, kas algustiitrid või lõputiitrid, kui see on teie video. See ei tee paha, sest kui ta läheb ringlema, enamasti kõik läheb ikkagi ringlema, õppijad jagavad, et igal juhul on parem, kui need andmed on küljes. YouTube'is te peate nii või naam, et andmeid sisestama, et soovitavad need on korrektsed. Korralikult, sest teile ikkagi tahetakse ka viidata. Ja ma arvan, et ka õpikeskkonnas on see soovituslik. Autoraasta. Noh, video puhul on loomise aasta ikkagi võiks olla. Alati tiitrites on see välja toodud. Autor ka loomulikult. Aga siis pigem ja tiitrites. On veel kellelgi küsida. YouTube'is te saate videotele otse põhimõtteliselt ka lisada neid andmeid. Kui teil juba on monteeritud, lõigatud ja üles laetud, siis tagantjärgi saab ka üht-teist teha. Päris lootusetus ei ole. Ja tiitreid saab panna. Või noh, teksti saab panna. Ja kommentaare. Nii, kuidas saab Google Formis tagasi sided anda? Ja ma võin seda isegi võib-olla näidata, et Flubaru on olemas, see on üks vahend, aga suvel tuli Google Formi päris testi võimalus, ehk siis tagasiside võimalus. Nii, ma näitan võib-olla isegi ära seda, et Drive'is on see täitsa olemas. Ta on ühe olemasoleva vormi. No nii, ongi siin üks nimetu vorm. Ja vormi seadetes, siin on küll ankeet küsitus, aga vahet ei ole praegu, et vormi seadetes on see hammasratas, on nüüd uus lisavalik nimega testid. See tekkis meile alles suvel ja ma saan muuta igat vormi testiks. Lihtsalt lülitan selle sisse
ja nüüd ma siis ütlen , millal ta mida võiks näha ja mida ta üldse võiks näha , see vastaja , et kohe pärast esitamist näeb ta tagasisidet või siis hiljem , siis kui mina siis olen üle vaadanud , noh , kohe ongi ilmselt parem . et kas ta näeb ka valesid vastuseid , õigeid vastuseid ja punkte , jah , kõike võiks näha ja nüüd ma salvestan selle ära . ja siis ongi nüüd meil lisandunud siia küsimuse juurde , kohe võtan selle eest ära siit . peaks siia . nii , vot , kui ma küsimuse peale klõpsan , nüüd tuleb vastuse vaade . ja siit ma saan määrata , mitu punkti see vastus annab siin paremal pool ja siis lisavastuse tagasiside , et õige vastus või rohkem midagi põhjalikumalt salvestada . et nüüd on siis see tehtud ja võib minna põhimõtteliselt järgmise küsimuse juurde , et on lisandunud jah , ühesõnaga kaks asja , et ma saan muuta vormi testiks ja siis iga küsimuse juurde lisada siis punktide arvu ja tagasisidet nii õige vastuse juurde kui vale vastuse juurde . nii , mis programmiga saaks videole lisada märkusi , näiteks kui tahan tekitada alajaotisi , et tudengid saaksid kiiresti leida just neid huvitavaid . ehk siis nagu järjehoidjad . no Edbasel on tegelikult ka selleks väga hästi sobilik , et edbasel.com on see vahend , kus saab lisada nii küsimusi kui kommentaare ja näete , nad tekivad siia roheliste selliste video alla nagu järjehoidjatena , põhimõtteliselt ma saan kohe kas küsimuse juurde hüpata , kas ei pea olema küsimus , see võib olla lihtsalt nagu näete , mul siin on mull kommentaar . et seal on kolm eri tüüpi asja võimalik lisada videole . ka YouTube'is saab seda teha . Neid jutumulle , aga ma ei tea , kuidas nad seal kajastuvad , ma ise pole proovinud , ma kasutan Edbaselit rohkem . et siis ma saan hüpata . Camtasia stuudios saab , see on tasuline programm , saab teha täitsa sisu korra ja see noh , koos , kui on slaide kasutatud , et saab õige slaidi juurde hüpata . et siin on vastavalt siis vajadusele . kui õpilane teeb digitaalse õppematerjali , siis tema on autor ning omanik on kool  õpilane . õpilase puhul kusjuures seadus mitte midagi ei sätesta . õpilane ei ole kooliga lepinguliselt seotud . põhimõtteliselt see on isegi väga hea küsimus , et kellele see töö siis kuulub , ilmselt siis õppijale endale . kuigi ma ei ole jurist , ma tõesti ei tea , et seaduses ei ole õppijate kohta mitte midagi öeldud  nii , kas on Screencast-O-Matic analoogtahvelarvuti jaoks ? Screencast-O-Matic on veebipõhine tarkvara , et seda saab brauseris kasutada . jään siin vastuse võlgu , sest ma iPadis ma tean , on olemas täiesti eraldi ekraanisalvestajad nagu äpid . Screen recording äpp ja me oleme teinud neid ekraanisalvestusi hoopis äppidega , et mitte Screencast-O-Maticuga . minu teada on see veebipõhine ja see nõuab sellist lisarakendust , mis tuleb alla laadida . ei ole ainult veebipõhine , vot siis peab seda uurima . mina olen seda ainult veebipõhiselt kasutanud . aga seda te saate siis vaadata , kas ta on äppina või kuidas ta on siis nutiseadmetele . et siin veebis ma selle kohta väga infot ei ole näinud . vähemalt siin avalehel mitte . just , ma räägin ka seda , et on rakendusi , mitte just Screencast-O-Matic , aga teised rakendused , millega salvestada , et vastavalt siis platvormile , Androidile , iOS-ile , kui otsingusse panna
screen recording , siis tuleb seal terve rida neid rakendusi . et ma ei näe siin praegu jah , et ta oleks kuidagi nutiseadmele , pakuks mingeid äppe siin . kas või üks selline äpp . siis tuleb minna otsingusse , jah . minu meelest neil olidki suht sellised nimed . Screen Recorder oli vist üks , mida ma Androidis näiteks kasutan , et ega nad väga palju ei . jah , siin Airi pakub meile linke . tuleb lihtsalt otsida . siin on vist Recorder , ma näen ja , aga mis ta on täpselt ? saab klikata . vot jah , hakkab tulema . ma usun , et te leiate neid ilusti üles . nii . et jah , Screencast-O-Matic on veebipõhine või noh , arvutist on mugavam brauseri kaudu . kuigi ta laeb alla siit mingisuguse rakenduse , mille abil tegelikult toimub see salvestamine . et näete , Recorder on nagu eraldi äpp . nii , on veel midagi sellist , mida võiks vaadata ? Androididele tuleb veel midagi siin . aga kui teil rohkem ei ole küsimusi , te saate mul muidugi neid ka hiljem saata  minu e-posti aadress oli mul siin vist kuskil välja toodud . et veronik@elu.ee . vaatame . et siis ma võin ka vastata . nii . mul on väga hea meel , kui oli kasulik ja õpetlik . kindlasti juhendis leiate te rohkem sellist praktilist  aga just need kvaliteediparameetrid on olulised ja nendest lähtuvalt me siis analüüsimegi materjale . ja suur tänu teile kuulamast . aitäh ja loodetavasti kohtume siin ja seal ja igal pool . igal juhul kõike head teile . mina vist lõpetan kõigepealt selle jagamise ja